Iha tersa-feira ne'e, Deputadu Antoninho Bianco hamutuk ho Deputadu Inácio Moreira husi bankada Fretilin, hala'o vizita ba merkadu Manleuana hodi haree diretamente kondisaun fízika ba konstrusaun refere. Iha vizita ne'e vendedór sira kestiona kona-ba problema oioin. Ne'e mak ami husu ba Estadu, Estadu se bele karik halo tan uma para ema la hetan fatin tenke ser tuur hotu bá. Labele tuur iha udan laran. Tanba udan laran ne'e mak husi ami pinda mai ne'e ami tuur iha uma laran, uma laran la'ós ami tuur iha fali iha liur la iha. Hariis-fatin mak ami husu ba la iha. Husu xave mós ami husu ida ne'ebé mak ami la hatene. Sé mak husu kaer xave mós ami la hatene loos. Sira la haree de'it, sira mak sibuk ba muda ema dada ripa, dada ripa, dada ripa, ema ne'ebé tuur vendedór sira ne'ebé pang iha Comoro, la hetan ripa. La hetan nomor ida. Sira dada ripa la hetan nomor ida. Sira ne'ebé la pang ne'ebá, sira mak dada hetan fali nomor. Ne'e oinsá ami la komprende ida. Pinda ami mai to'o ne'e sábadu. Depois ami-nia modo ne'e sábadu kedas tau iha ne'e, nunka ema hola. Futun ida mós ema la hola, ne'e nusá. Fulan-fulan dehan 10 dólar. Ne'e ami hetan ne'e. Tenke MCL mós fatin ne'e tenke ser luan. Mai sesta, ami-nia sasán to'o agora ne'e ema la hola nafatin. Depois ami-nia maluk sira ne'e sente la di'ak, sira fila fali hotu ba fa'an Comoro. Depois ami sira hela iha ne'e koitadu. Ami-nia sasán soe osan karik ami soe saugati de'it. Hatán kona-ba kestaun ne'e, Deputadu Antoninho Bianco hateten, tuir loloos antes governu muda vendedór sira-ne'e ba merkadu Manleuana, tenke prepara fatin ne'ebé di'ak atu nune'e vendedór sira labele sai vítima. Agora husu ba governu atu oinsá bele haree fatin sira. Agora sira marka ne'e, fatin sira ne'ebé mamuk-mamuk. Ema mai iha ne'e, ema kondisaun sira kria ne'e kios ne'e, iha de'it 90 kios de'it, ba ema 90, ema mais de 1000 e tal. Ne'ebé ke sira lulur gusur hotu mai iha ne'e. Sira hotu mai iha ne'e, fatin la iha. Agora, oinsá maka tempu badak bele fó fatin ba sira atu bele fa'an sasán. La'ós demi keindahan, la'ós demi kebersihan, la'ós demi ita-nia naran di'ak tanba dia 20 de maio, loron ida nian. Ita tenke lulun populasaun vendedór sira sai husi fatin ne'ebá, i sira rasik sai vítima ba fali 20 de maio. Tuir loos tenke valoriza 20 de maio ne'e, valoriza ema vendedór sira ne'ebé ke atu fó kontribuisaun, sustenta sira-nia moris i sustenta ba nasaun. Merkadu ne'e la iha sistema drainase. Maske iha lamentasaun husi vendedores balu, maibé iha parte seluk konstrusaun ba merkadu Manleuana kontinua hala'o husi kompañia ne'ebé responsabiliza ba área refere. Ricardina Amaral, Clementino Maia, ba TVTL.